біте келгелі. Ола мен яңсы жақына тұрдым да. Кетіп барам ең бірінші столовойға. Короче, завтракать етеміз де. Шудан соң барабыз всякие процедураларға. Короче, бұнда достар температура көрсетіп тұра 45 градус, прикиньте. Алдаем, конечно же. Ну, где-то бір 40 точно бар. Может, тут 5-ті. Ну, капец, на қылық, онда машина қылық. Завтрак башылана, 9-сы яртыла. Мына қарағат, бірге бергелер. Сүйілдірский салатик. Шынан 2 булочкалар. Мына 2 сок. Сыр кетектері. Шынан мына сей. Кстати, сейде можно хоть әлі көпме яға балаға. Ана онда артта бар кипяток. Шынан мына шекер, сливки. Альбертқа завтракны қоқшай. Кәмілемі? Мына как раз таки хинин завтракады, потому что хин на ПП. ППшник Альбертқа самый раз завтрак. Şu buna dostlar hep келділер бірге бұйтқа, көп май қалғандар бұнда. Қап-қарғынан май ата. Альберт еще өзіне таң кешегінен завтракқа заказать екен. Овощи, балық мұны, прикиньте. Шынан еще әп келгендер мене омлет, мұны. Омлет, короче. Шекелді. Омлет бетінде бет. Омлет еще әп келгендер. Короче, қорағыз немегіне жоқ өстелді. Будка. Что самое интересное, будка. Шунан еще омлет. Короче, 2 завтрак. Очень сытный завтрак. Бұна қыздар, қара қыздар. Қазір менің подписчиктарым бұда. Мен осыраттым подписчиктарымды. Қайдан хет қыздар? Бөргенден. Оказывается, мы көрші Бөрген районы постоянно келіп бұнда астыла ялыт екен. Бұна мен уже әлей сәнсі Бөргендерді осыраттым. И достар, қарағыз әлі Бөргендерді. Бұна алар бұта әлі шүтті көк көзлілер, харыс сәсілер, ақ yüzлілер. Мен ойдаған Бөргенде қап-қара халық яшайкен, қап-қара башқұрттар яшайкен дейім. Сәлем Бөргендерге. Бөргендерге қойнар сәлем. Короче, достар, мен хәзір келдім, еще біләгідім қайда. Какой-то бір знаменитый душ Шаркоға. Бұнда матур-матур қыздар ішлейдер. Тоже блогер. Сәлем бітіргелі. Башкирская красавица, домохозяйка. Рахмет. А бұл душ Шарко немеғімді файдалы хан? Ол от ожирения помогает, кровообращение улучшает. Ишиттігідмі, короче, именно менің үстін ішленген душ Шарко от ожирения. Самый главный шу білі. Шунан осып-соп кетагыданан. Короче, водой смоет меня. Общее состояние улучшает, кровообращение улучшает. Ну, шул инде. Хатындарға ұқшай, тұқмай тұрған процедура ұқшай. Кендер ыстрадат етелер от ожирения келегі Гүлнұрға. Ол хізді мақым сделает стройный. Уденің душ Шаркоғы мұнан. Evet Гүлнұр. Келегі насыға ялайтырға. Полотенце вот здесь берете отсюда. Ага, полотенце берелерінде. Айдана, проходите. Вот здесь кабинка, здесь полностью раздеваетесь. Ага, купальник киемінде. Короче, достар, мына мен әзірлендім. Қазір будем делать меня жиросжигательный душ Шарко. Қазір жүресек біз снегоходтарда и болотоходтарда. Прикиньте, бұна снегоход, бұна болотоход. Көтіп тұр, за рулем болады, біз юрий білмейді тақол. Не білмейдік. Юрий машинадан қайғырақ түгіл. Юрий білмейді. Вот сен ойнақсан, ай? Не надо, ну бітті сол мен юрий білмеймін, например, болотоход. Сен отырмайсың, артта отыраң. Алла, бұл қорқыныс какой-то машиналар, біз ғымырда жүргеніміз жоқ бұларда. Қарағыз, достар, бұл машина түгіл какой-то зверь был. А қайдан жүрейміз? Розовый скалаға барам. Прикиньте, достар, розовый скалаға барабыз. Ол, неме, мен розовый скала тұрақта ешіткенім бар, а қайда ол, алыс мы? 4 километр? Мен баша біз күттіңмеймі біздің 4 километр? Күт қалдым. Қазір осы машинкаларға отырып, біз барабыз урман арасына розовый скалаға. Альберт ана инструктаж заполняет подпись своя. Ты готов ехать на этих
Альбертик дурный. Альберт яратмай, аны Альбертик деп айтқан. Вообще капец, короче, куркыныз бұл бала тахатта достар. Сига хытта хымак түгел. Вообще капец куркыныз. Şu ботақтар прям биткейнелер, ана. Короче, капец достар, біз хәзір елғаша өтәбіз. Білмейм, біз Альбертма икебіз. 300 кила бар, наверное. Өтәлербіз мекен елғаша. Бисмиллахиррахманиррахим. Чуть лед не разбился. Короче, достар, мына біз келіп еттік. Менің артымда ана знаменитый розовые скалы. Не үшін ол розовый, çünkü ол на самом деле отливается розовым светом. Ана, прямо ысын розовый түстәмәк болып тұралар. Көрдіңіз ме? Ох, қарап сығыдалы достар. Какая тут красота. Я просто не могу. От этой красоты у меня кружится голова. Короче, достар, мына асылы бар еще ошондай бала тахоттар. Алар эшләгән экскурсия. Кышкы хында, яйгы хында, мына минең арттагы матур розовый скалаларга. Төпкә тиклем үтәбез. Ну онда менеп булмай, бейек тауны кыш көне тайгалап фото төшәбез дә кирегә кайтабыз инде. Яйгы уже тауларга менеп була. Яузарга уже тауга менеп була. Ошо юл буйлап дальше китәбез дә, тегендә менгән тропаһы бар. Сынында розовый скала тип исем кушкандар, мин точно белмәйм. Рамил тоже белмәй, потому что безнең үдебез белән экскурсоводта алманы. Потому что уга урын җитмәй, вообще-то багажника халып аларга можно было, конечно. Урын булманы. Короче, ул розовый, и все. Белмәйм ни эштәп, но почему-то ул розовый. Снегоходталы, квадроциклдар, экскурсиялар бар. Короче, достар, Рамил һезне кайда теләйһегез, шунда апара. Может апарырга Кушауга дискотекага, может апарырга мына урман арасына скалаларга шунда, может аюуларга кунакка апарырга. Кайда теләйһегез? Самое главное мына Рамилде тапһагыз асыла, ул һезне яһәнәм тишегенә апарып ташлай. Evet. Шулай. Потому что аның бар балатаходтары, был балатаходтар бүтін жерде йөрөй ала. Шулай да, аңлый вообще мощный машина, зверь. Сез беләсезме, буның хакы күпме торады? Миллиондан ашы. Представляете, мынау драндулет. Ванны с минеральной водой асы. Алардың үзләренең шундай файдалы, нык файдалы ванналары бар. Үзләренең һыллары менән. Какой-то бүтән кеше, кстати, аны нык мактый. Бына ошулай ванная комната. Шунда бына ялангас кешеләр булмаһа күрһәтәм. Бына шунда олон коридор. Кешеләр шунда бис яталар. Агай, эй, бу фида хуйна басы. Бу албетте икән. Ой, Алла, мен бұл кешісіз снимать, көрінмәнім екен деп қорқып кеткен. Бұнда Альберт ятты. Деловая колбаса. Шан, несек, оқшай ма ванна хене? Бұл нық файдалы ванна те. Ердерге особенно. Ох те, Аполлон хамақ ятан. Короче, достарына ошай ұзын коридорчик еді. И шунда һәр бір ана кабинкаларда тұралар ванный комнаталар хамақ. И шунда бүтәһенә сыр яланғас сисенеп яталар. Кем теләй сыр яланғас, кем теләй купальникта ятырга була. Короче, ванна, минеке, хәзер мин шунда инеп ятам. Сыр яланғас сисенәм дә, иначе купальникта файдаһы нык көчле булмай тиңләр. Песочный часы, песогы коелып беткәч тә, мин сыгам бүтәһе 15 минут ятаһың ошо минеральный ваннала. Әйтеп кенә китәгез, нимәгә файдалы бул? Минеральный һау, тозлы һау суставларга файдалы. Кожные заболеванияларга һәйбәт, женские заболеванияларга һәйбәт. А менә псориаз кешеләр хөрәдәме, экзема шуларга файдалымы? Файдалы, самый файдалы. Кемдин бар псориаз, экзема, обязательно килегез асыга. Потому что был минеральный ваннала хәттә файдалы чәйләр. Әгәр дә бунда килгән асыга, обязательно алырга унтмагыз, үзегез менән сулансызлар. Потому что по территории
Короче, по территории, внутри санатория йөрергә удобно сланцалар менән. Короче, достар, без гына киеп алдык сланцы, тәпишкәләр. Потому что монда кроссовкалар менән йөрергә уңайсыз. Бөтен кеше йөри тәпишкәләр менән. Хәзер Альбертман китеп бара, әсәргә кислородный коктейли и файдалы шифалы сәйдәр. Сәйдәрегез тәмле булсын. Рахмат. Кислородный коктейльдарыгыз тәмле булсын. Һаумыгыз Рәшид апай. Сезгә тәмле сәйдәр яһайсызмы? Конечно. Бuna бөтәһелә килгәндәр. Сәй артынан, кислородный коктейльдар артынан көтеп торалар. Менә Рәшид апай миңа яһаны тәмле генә сәй. Машигонный. Мин машигонный хораным. Әйттеләр миңа әдер машигонный эсергә дип. Рәшид апайның тормыштары төзелеп киткәндә, шул тормыштан бөтәһенә лә сәйдәр яһай шифалы. Сәлам. Югыры. Рәшид апай, һәзер килеп сыга инде бармын. Рәшид апай, шәбитен. Был фита бар булгасың. Сәйтүгүр. Был апайдар, оказывается, килгәндәр, кайдан килгәнһегез әле? Аргаяш районы. Аргаяш районынан, Челябинский яктары була инде, шәбитен. Короче, давай Аргаяш яктарына сәлам әйтегез апайдар. Аргаяштарга. Күп сәлам, аргаяштар, Яраткол авылдары. Буны представляете ми? Ошо апайдар Аргаяш районунан, оказывается, елда келип ялталар асыла. Һез нисенче мәртәбә уже бунда апай? Ой, мында, наверное, 6-й раз. И асыла. Асыла 6-й раз. Елда йөрисегез инде, Елда йөрисез. Һез подружкалар инде. Я без сестры. Һез Очень сусызмы? нравится нам, да. Һез каяктан килгән? Мен Әбиелдән Әбиелдән бит әле, минең якташым Әбиелдән. Менә һез еш киләһегез баса. Юк, беренче тапкыр килдем. Охшаймы? Охшай. Һез дә Мен Өфөнән. Өфөнән. Без Күмертаудан. Күмертаудан килеп иткәндә, шуннан еш киләһегез бунда. Асыла беренче мәртәбә. Охшаймы? Охшай. Икенче дәүләт. Ярай. Һез Башкортстанның төньягы, Агыйделдән Краснокамский район, Нефтекамск, Янаул. Сезгә күп итеп сәлам әйтәләр барды. Рахмат. Без беренче тапкыр. Тоже беренче тапкыр. Бик охшай. Короче, прикиньте, еще итмәһә, прям санаторийның өстендә продуктовый магазин бар. Бuna достар, карагыз. Һаумыгыз. Даже икмәк тә хаталар бунда. Күргән фис бар. Вот кызык. Ашайм. Санаторий уйдап кеше шаптырда паружа шаурыды. Аптырап кеттек тә, кайдан алдыгы тиһәк, бунда каста магазин булган икән. Бүген еще достар, бунда килеп куалар концерт, филармония. И вообще, достар, бунда күндә развлекательный программалар булып тора. Кисә менә дискотека ине, бүген концерт. Иртәгә опять дискотека. Иртәгә опять концерт. Як, осы күндә бер мероприятие була. Представляете ми? Мин бунда йөреп атам, бер заман кызкыралар, әллә кемдер караһам. Бuna кыздар, минең подписчицаларым килеп иткәндер. Сәлам кыздар. Ну, котталдыгыз. Килеп тур, бунда коридорда кызкыралар, Милеша апайчы. Мин аптырап кеттем. Кыздар, әйдә инегез. Кыздарга сок бирдим, потому что сәйсер алмайм кыздар сезгә. Самавыр юк, шәйник юк бунда. Гәк таныштырып үтегез әле. Мен Гарипова Диана. Гарипова Диана. Sunagатова Айгүзәл. Как? Sunagатова Айгүзәл. Айгүзәл, Диана килеп еткәндер. Давай, утыр әле без соңдыз. Басып тора. Диана. Гүзәл. Айгүзәл. Давай, кыздар, соғысы. Хайданыгызмы? Үдегергә духи. Тәмлеме? Ескеп калмагызмы? Сезгә яңа елга, хут яңа ел үтеп китәле. Бу кызларны апарып ташларга булдык. Потому что коттары осып, хәлдәре беткән ише аларның. Ише караңгы төшкән. Бу караңгылар куркытты аларны үҙҙәрен генә ебәргән. Шуға оҙатып, машинала апарып ташларга булдык. Если что, юғалтмағанлар, мына бында ултыралар артта.